弟兄姐妹平安。周间信息，题目：不可能的任务。Caay ko mamafilo a tayal. Fangcalay Codad 圣经，士师记 Kakitaan, saka 6 a cefang, 11 tangasa 12 a tosir. Nanoya tayra ko coyoh no Tapang i Ofra a niyaro' a maro' i kala'eno no cidek a kilang ni Yoas, o laloma'an ni Api'icir. Itira i pihatecan to fadisoso' a milimek to mitiya a tamdaw a mi'ilang to tadami ko wawa ni Yoas ci Kitiyon. Pa'araw ko coyoh no Tapang ci Kitiyongan. Sowal saan, mikapot ko Tapang i tisowanan. O macodahay a tamdaw han ningra. Mapatorod no Kawas ci Kitiyongan to caay ko mamafilo a tayal. O papasadakenay kamay no mitiya a tamdaw ko finawlan no Israil. O sapakoyocay ko 'orip ako saan ci Kitiyon. O sasafaay ko tireng ako saan. O tadancaay ko tireng ako i laloma'an ako saan. O masapakoyocay ko 'orip i ngasaw no Manasi ko laloma'an niyam. Mikapot ko Tapang i tisowanan, han no Kawas pasowal cingra. O ci'icelay ko Kawas, tadi'ecen cingra. Mafilo iso a mapaliyas nai kamay no mitiya a tamdaw ko Israil a finawlan. Caay ka lahker i Tapang ko faloco' ni Kitiyon. Caho pakahapinang to piocor no Kawas itiya cingra. Misaliyaliyaw a mihapinang to ngiha no Kawas. Itiya sato, hayda han to no Kawas ko longoc ningra. Nawiro, tahenay a pakahapinang to pikapot no Kawas ko roma a tamdaw saw? Nawhani, i mataen nangra ko pikapot no Kawas. Oya maolahay a malakapot to Kawas to romi'ami'ad a tamdaw. O pakahapinangay to nai Kawas a sowal i cangraan. Ano ira ko masamaamaanay a pinangan ato harateng i, marawraw ko faloco' nangra a mararom. 'Imer cangra to pikapot no Kawas. O maan to a demak, malasakakaay ko Kawas i polong no maamaan. Kinafa'edetay a faloco' ko micocoray to salikaka a ira to kafakaan a demak. Matiniay a mararid, tahakal ko 'edil no Kawas i 'orip no salikaka. O nanamen ita ko pikapot no Kawas i 'orip ita. Mangalay ko faloco' ni 灵修大师 卢云 to pikapot no Kawas. I karawrawan no 'orip, maorat ko faloco' ningra. Saka sawaden ningra i 耶鲁大学教授职位 itiya. Mangalay pahanhan cingra. Tayra cingra i 修道院 milafin to 7 a folad. Mitahidang to talicayan a singsi, mamikerid i cingraan. Maanen i kacalohan, karawrawan no 'orip a misatalolong to pitolon saan. Yo sapitolonaw ko faloco' i, adiay ko fangafang no kalodemademak. Palalanen no singsi to tatala'ayaw a dademaken. Ano masamamaan i, aka ca pilaheci a mitolon. I 'ayaw no kalingadan a matayal i, mitolon to cecay a toki. I 'ayaw no mamafoti', mitolon to pangkiw a toki. Do^doen ni 卢云 milaheci to miketonan ningra a pitolonan. Misatapang to cingra to romi'ad to dadaya a misalocod a mitolon to pangkiw a toki. Coracor saan ko mirawraway a harateng ningra. Caay pisawad cingra salocod saan a mitolon. Ira ko sowal ningra. Ano hatiratira kako i, padateng han ako a pahanhan itini tona pangkiw a toki. O pitolon ako ko pihaen to nini a pangkiw a toki saan. Ta'elif sato pinapina a romi'ad, masapatel to ko faloco' ningra. Mahapinang to caay ka samaan ko pitolon no nimanima a tamdaw. Deng yo caay ka pitolas a mitolon ko tamdaw i, ano kodaw to ko pinanam i, o aira a talahekal ko tadamaanay a demak no Kawas. O papacomoden no Kawas cangra i pasela'an, kapoten no Kawas kora tamdaw. Amin. Mitolon kita. Wama i kakarayan, masapsap to iso ko faloco' ako. Mafana' to kiso i takowanan. Mafana' kiso to wakawak ako. Yo iraay ho i, mafana' to kiso to niharatengan ako. Ano matayal, ano pahanhan kako i, ma'araw to iso kako. Mafana' kiso to nidemakan ako a maemin. Tapangaw, caho ka pasowal kako i, mafana' to kiso to sasowalen ako. Ira kiso i tatihi ako a misimaw, madipot no 'icel iso kako. Pakayni i ngangan ni Yis Kristo mitolon. Amin.